Ekitabo kya Nabi Isaaya eshura 18 ebirikugambwa ahari Ethiopia. Aibambe iwe nsi erikuhoreza amapapa we eyaseeri y'omugyera gwa Ethiopia etumwa entuma zikaraba aha nyanja nizigyendera aha maizi omu bwato bw'efunjo. Mwiroko imwe ntumwa z'amaguru mwe muze omu ihanga ry'abantu baraingwa ab'omubiri gurikuteerera eritiinwa abahihi n'abahare ihanga ery'amaani eribateerera agandi ery'ensi yaryo etaanisiibwe emigyera. Imwe batuuzi b'omu nsi mwe mwena abatuura omu nsi yoona orurango kururiimukibwa aha bibungo mureebe kandi n'enzamba kweriteerwa muhurre. Ahakuba oku nikwo Mukama angambiire naagira ati: Ndyayegumira omu mwanya gwangye nindeeba nk'akashana kaamara embeho ahansi nk'orume rw'omu bunaku bw'omushana gw'isharuura. Nahabw'ekyo eisharuura ritakahikire, orurabyo rwaragiire emizabibu etakahiisize, amataagi mato aryagasharize oruhabyo n'amataagi gataagwize gatemeho. Goona garyasigarira amahungu g'omu nshozi n'enyamiishwa z'omu nsi. Amahungu garyagaraaramu omu kyanda n'enyamiishwa z'omu nsi zoona zigatuuremu omu itumba. Omuri obwo bunaku baryareetera Mukama w'amahe emitoijo erikutoijwa abantu baraingwa kandi ab'emibiri erikuteerera, ihanga erikutiinwa abahihi n'abahare, ery'amaani eririkuribateerera, ery'ensi yaryo etaanisiibwe emigyera, bagireete aha rushozi Sayuuni, omwanya gw'izina lya Mukama ow'amahe.